гӀахьалаб рагӀи буго. Дица БижтӀадерил гимн ахӀилалда цебе бокьун буго цо 15 рагӀи бищун дагьаб нужеда абизе. Щибха гьеб кколеб? Нилъ киналго магӀарулал руго гьаб залалда гӀодор чӀун. Жакъа нилъеда тӀаде, нилъер ватӀаналде, нилъер Дагъистаналда къо тӀаде ккараб мехалъ, гӀисинал лъимал гъуризе тогейила. Виччай жив бащдаб сагӀаталъин ахӀана нилъер цӀар тӀадегӀанав, борхалъудаса нилъехъ балагьулев, унго-унгояв магӀарулав, жиндир цӀар меседил хӀарпаз хъвазе мустахӀикъав, щивха гьев кколев, МухӀаммад Толбоев! ХӀурматиял гьалмагъзаби, дие бокьун буго гьаб берцинаб сценаялдаса киназдаго абизе. Дица абизе дир рекӀелъ бугеб пикру, дун кочӀохъан йиго, дун сценаялда ругьуна йиго, дир кинабго рагьараб рекӀел пикру нужеда цебе лъей тӀадаб иш буго, амма нужер пикру нужедаго лъала. Гьелдалъун абизе бокьараб жо буго дие. Живго МухӀаммад гьев ккола Сугъралъа, Гъуниб районалъул унго-унгояв магӀарулав. Гьев чи гьаб борхатаб зобалазде тӀадеги вахун, тӀасан гъоркье жиндирго магӀарулал рихьизе гӀемер валагьана. Ккола, киналго цолъунги лъугьун магӀарулаз цеве туркӀанани, нилъее къваригӀараб къоялъ гъов хӀалае ватине вукӀиналда щаклъи гьечӀо. Гьединлъидал дие бокьун буго музыкалияб салам кьезе гьесул штабалда хӀалтӀулел сугъулдерил рукӀа, тӀолго магӀарулазул рукӀа, гьесул рахъалъ рахъунел гӀолохъабазе, живго МухӀаммад Толбоевги, Биччанте лъураб кандидатураги гьесул цебе ине, гьев живгоги магӀарулазе унго-унгояв вацлъунги хутӀизе, къо ккараб бакӀалда хӀалаеги ватизе. Къабул гьабе музыкалияб салам, еза до еза! Концерталъул программалда гъоркьго дие бокьун буго рагӀи кьезе живго Талбуевасул вацгӀал, дир одноклассник НургӀали. 10 соналъ дида цадахъ цӀалиги бачун, битӀун бицани, рокьиги ккун букӀана гьесухъ, кканивниги щибха. ТӀаса гъоркье балагьун ана МахӀачхъалаялъ щвезегӀан, гьаниб батана гьесда жиндирго талихӀги. Кин букӀананиги, бокьун буго НургӀалие цо лъабго рагӀи абизе, цеве вахъине рагӀи кьезе, живго МухӀаммад Талбуевасул хӀакъалъулъ. Жакъа дунги гьаваялъ гӀебеде йикӀинан, НургӀали, дуца ячун йикӀараян. Ассаламу гӀалайкум, магӀарул жамагӀат. Абуниги берцинлъи хъалеб магӀарул халкъалъул гьадин гъун ккун цадахъ цолъун руго мехалъ. Амма гьал цо чорокал выбораз цо рикь-рикьиги гьабун, цо цӀакъ къваригӀел гьечӀеб жо гьабулев вуго нилъер магӀарул халкъалда гьоркьоб. Хириял магӀарулал, жакъа гьанив вукӀине кколев вукӀан, конечно, нилъер Талбуев МухӀаммад, гъов гьанив гьечӀелъулъ гӀилла ккана гьадинав. МоцӀа цебе ккунго букӀарлъухъан жер программа гӀуцӀун, гъоб выборный кампаниялъул, жиб-жиб районалда, жиб-жиб росабалъ щвезе, данде чӀвай гьабизе гьабураб букӀана программа. Цинги сонги церекъадги кӀиего къоялъ рукӀаниж вертолеталъ районазда сверулел. Хунзахъги щвана, ГӀандирги щвана, Болъихъ щвана, ЛъаратӀа, БежтӀа, кидируги щвана, гъураса нахъа руссун Болъихъ гъолги чӀун, гьаб коллектив дица абураб мехалъ гьадин буго нилъер дандчӀвай гьабиялъе гьаниб жо рачӀун, дун гьанив вачӀана гьагъабго вертолеталъ гъол чӀезе ккан дураса гӀебеде. МахӀамдил буго киназдаго, магӀарул халкъалда гьаниб бугезда ракӀ-ракӀалъул саламги нужеда киназдаго. Цинги тӀаса лъугьин абун буго МахӀамдил мурад нужеда. ВачӀинаани рес ккечӀелъиялда. Цо абизе бокьа жо буго, жакъа нужее бокьани кечӀ ахӀила дица, бокьани кьурдила, бокьараб гьабила, амма буго, гьагъа мурад буго, магӀарул халкъалъул, кин бугониги, гӀолареб цо гӀунгутӀи буго гьагъаб, цолъи гьечӀелъи. Гьанчи хӀисабаха, Дагъистаналда 160 хадуб азарго халкъ буго магӀарул. 115 азарго халкъ буго лезгиязул. 60 азарго чи руго магӀарулзул, даргиязул. Жи илдасаги дагьалго тумазулги цоги-цогидалги. Дагъистан бугоан хӀакъикъаталда магӀарул халкъалъ управлять гьабизе ккараб бакӀ ба Дагъистан. ХӀакъикъаталда гьеб гьабулеб буго батӀияб миллаталъ ба. Гьабсан нухалъги гъоркьияб цо выборазги цӀакъ кӀудияб гъалатӀ гьабуна магӀарул халкъалъ. Щуго-анлъго магӀарул чияс кандидатураги лъун, хӀакъикъаталда, даже гьоркьой йикӀарай гьагъай ракӀбацӀцӀадай магӀарулай, унго-унго жиндир махщелги лъайги цогидабги бугеб цебетӀурай гӀадан ХӀапизатилги буго мехалъ гьагъаб гьоркьоб кандидатура. ЧагӀазни масал букӀине бегьула дун асдаса тухавищ вугев. Цогидасда ккезе бегьула дун ав цоясдаса тухавищ вугинаван. Гьагъаб бакӀалда гьоркьой цӀуй гӀадамги вуго мехалъ, нилъер жидер эбел гӀадай, яц гӀадай, кинацаго бахъун гьагъайниги цехун иччазе ккараб бакӀалда, босун гьоркьоса гьагъав гъарчагъ. ТалихӀги, сахлъиги, кидаго творческияб бергьенлъабиги. Баркала, НургӀали, цӀакъ кӀудияб баркала. БитӀахъе бицани, дицаги абила цо кӀиго рагӀи. Программа цӀалуге, цӀале, цӀалун хадув гьелъул магӀнаги босе, амма балагье, программаялда нахъа щив эхетун вугевали, гьелъулги гьабе гӀадлу-низам. Гьаб гьитӀинабго цо сайигъатги буго, нижер МахӀамдил штабалъул рахъасан нилъехъе бачӀараб коллективалъе. Халисат, дуе подарка. Это коллективу. Пожалуйста. Баркалла. Буго гьеб бакӀалда нилъерго рокьулги, чӀалулги, дуниялалъулги сайгъат ва дуе кинабго гӀолохъабазул. Нашат Толбоева. КӀудияб баркала, дова зодосан валагьараб мехалъ, магӀарулав гӀумру гьабулеб бугищинаб бакӀалда Толбоевасда биччанте гьадинаб багӀараб тӀегь гурони тӀокӀаб батӀияб жо бихьунгутӀизе. Къабул гьабе цо жеги музыкалияб салам дир рахъалъа. аплодируем. Для вас звучит песня, музыкальный привет от имени всех биштинцев. Кинниги дур цугелъул, къабул гьабе музыкальный салам. Добро пожаловать! Бокьулеб хӀайранаб кучӀдузул ицц, студия «Утро-2».